оқырмандар, Ақтоғай орталық кітапханасы балалар әдебиеті бөлімімен танысайық. Бөлімдегі барлық кітаптар осы жерге жинақталды. Көрдің бе, әдебиет? Нағыз қазақ домбыра, қазақтың домбыра өнері осы жерге қойдық біз. Бұл кітаптарды біз бөлімдерге бөлдік. Жер дәулеті, ел дәулеті, әлемдік тарих, ғылым, табиғат, құстар, тірі табиғат, жер және ғарыш, ата-аналар, сіздер үшін, аналарымызға, аталарымызға және балаларға арналған кітаптардың барлығын осы жерге қойдық. Сіздер үшін жаңа кітаптар жауыны, тамыз айында кітапхана қорына келіп түскен жаңа кітаптар осы жерге жинақталды. Мектептегі балаларға және бірінші сынып оқушыларына арналған кітаптар, ертегі кітаптар, екі тілде, қазақша және орысша кітаптар осы жерде. Бүгін мен туған күн, туған күн иелерінің кітаптарын осы жерге қойдық. Шытырман оқиғалар әлемі. Кітап беттеріне саяхат. Олар ең күшті әдемі ертегі кітаптар осы жерде тұр. Әлем балалар әдебиеті. Сиқырлы әлем ертегілері. Журнал беттерінен. Ғажайыптар әлемі. Біз мұнда ертегілер оқимыз және ертегілер тыңдаймыз. Құрметті балалар, міне біздің Ақтоғай орталық балалар әдебиеті бөлімі кітапханасымен танысып шықтыңыздар. Келіңізге кітаптар үйі 10 күнге беріледі. Мен сіздерді күтемін.